Et se plantant devant eux avec mépris, tous, il les regarda, et ensuite, lançant une première flèche, il frappa Antinos en pleine poitrine. Et puis les flèches voltigèrent, elles partaient dans tous sens, et tous ils s'effondraient l'un sur l'autre. Il les massacra tous. Ce n'était plus que pleurs et râles. Le sol fumait de sang. Il les a tous tués. Aucun ne fut épargné. Antinos. Fils, oh fils aimé. Antinos. Antinos. Les pères, les mères, les familles atterrées feront de belles funérailles et ils oublieront. Antinos! Antinos! Ils étaient jeunes et riches. Qu'avait-il besoin de vouloir plus encore que le sang des beaux seigneurs n'éclabousse pas les pauvres innocents? Tiens, père, reprends cette lame qui n'a que trop servi à creuser la terre. Il faut agir et prendre les devants. Mieux vaut dès maintenant affronter les pères avant que les parents ne leur viennent en aide. C'est aujourd'hui qu'il faut décider qui sera roi d'Ithaque. Jusqu'où veux-tu porter cette sombre querelle, Ulysse? Non, mon fils. Comprends le sens de mes paroles. Je n'ai pas peur, et cela tu le sais. Grande serait ma joie de retrouver le temps d'une bataille, l'ardeur de ma lointaine jeunesse. Et quelle mort plus belle et plus glorieuse pourrais-je souhaiter? Mais toi, sans l'aide de quiconque, tu as fait justice. Et la justice était de ton côté, le serait-elle encore si tu poursuis le combat? Les dieux t'ont protégé. Maintenant, il n'y a plus que silence autour de toi. Seigneur, pour venger l'honneur de ta maison, nous avons pris les armes et frappé les premiers. Serait-il juste de verser d'autres sangs? Ne serait-ce pas plutôt aux pères et aux frères de nos victimes de prendre leur glaive et de combattre pour venger leur mort? Propose-leur une paix loyale, et s'ils refusent, alors nous nous battrons. Attendons-les ici, Seigneur. Montrons-nous pacifiques. Nous éviterons d'inutiles carnages, car peut-être accepteront-ils que tu rendes justice et que tu règnes à Ithaque. Non. Sans lutte, jamais nous n'aurons la paix. Il faut écraser les ennemis à jamais. Vous devez vous venger, citoyens d'Ithaque. Ce sont nos fils assassinés qui le veulent. Nos fils victimes d'un sanglier sauvage, un homme sans honneur, qui bien avant l'âge devint roi. Et voilà maintenant ce pays décimé. L'élite de nos jeunes, il l'a massacré. Il en fit le sacrifice devant Troie où il frappa de ses propres mains. Combien de rescapés y a-t-il à sa fureur et à sa soif de vengeance? Il est de retour, mais que fit-il de nos fils? Que fit-il de nos navires, de nos soldats, de nos marins? Réunissez tous vos serviteurs, donnez-leur des armes, envoyez des courriers à vos frères des îles voisines, à ceux dont les fils ont été sauvagement tués eux aussi, comme les nôtres. Nous aurons vite assez de troupes pour marcher contre lui, détruire sa maison et brûler ses moissons, et nous serons vengés. Halithercès prend la parole. Il a le pouvoir de connaître le passé et l'avenir. Il parle avec sagesse. Écoutez-moi, gens d'Ithaque, écoutez-moi bien. Les malheurs qui vous frappent sont dus à votre lâcheté,
Ni moi, ni Mentor, vous n'avez voulu écouter, et vos fils, par leur orgueil démesuré, ont commis de graves fautes, défiant les dieux, déshonorant l'épouse d'un héros. N'allons pas au-devant du malheur. Le malheur, faux prophète, serait que nos fils ne soient pas vengés. Allons, votre devoir est de faire expier sa faute à Ulysse. Vous le savez, qu'attendez-vous? Il est allé se réfugier à Pylos ou à Sparte, où il a des ennemis puissants. Non, il est encore à Ithaque. Je l'ai vu, moi. Il allait vers la campagne avec Télémaque et 2 serviteurs, vers la vieille ferme où se trouve son père. Si cette nouvelle est véritable, ne perdons pas de temps en parole. Il faut l'attaquer tout de suite. C'est là un signe des dieux. Athéna dit à Zeus: Ô fils de Cronos, souverain suprême, veux-tu pousser plus loin la guerre ou rétablir la paix entre les adversaires? Pourquoi ces questions, ma fille? Répondit Zeus. N'est-ce pas toi qui as ordonné le retour d'Ulysse? Versons-leur l'oubli, dit Athéna. L'oubli et la paix, dit Zeus. Arrête-toi, Laërte. Un massacre de plus ne servirait à rien. À quoi servirait le sang versé? Je vous le dis à vous aussi. À quoi servirait le sang versé? Que la paix soit entre vous. La paix sur Ithaque, notre île. Offrez aux offensés réparation. Et vivez ensemble en paix. Qu'à jamais la paix soit notre bien à tous. Vivez en paix désormais. Que la paix soit sur vous. Athéna veille sur Pénélope. Elle lui procure un doux sommeil pendant qu'elle lisse son visage d'un baume d'ambroisie, la faisant plus belle encore, plus noble et plus altière, plus blanche que l'ivoire taillé.
étrange. Je sais que toutes nos nuits ne seront pas semblables. Et je n'en ressens pourtant nulle tristesse. Que de fois ai-je imaginé ce moment où enfin je te parlerai. J'avais les dieux pour interlocuteurs et je n'arrivais pas toujours à les comprendre. Alors que ton amour aurait tout éclairé. Chaque fois que tu le voudras, tu trouveras ta couche prête. Ne crains jamais de me dire ce que tu penses ou ce qu'un Dieu t'a inspiré. Je suis là maintenant. Bientôt, je le pense, je devrais reprendre la mer. Tirésias me l'a prédit. Tant que je n'aurai pas découvert une île dont les habitants n'ont jamais vu la mer, je n'aurai pas la paix. C'est une île où les hommes ne mangent pas de sel, n'ont aucun navire et ignorent la rame. C'est une île où la connaissance vient aux hommes sans effort. C'est là que je devrais planter un aviron en terre, faire des sacrifices à Poséidon souverain et je reviendrai. La mort un jour s'approchera de moi. Elle me trouvera ici, dans une sereine vieillesse, entourée de mon peuple heureux. Ainsi parla Tirésias. Sa prophétie un jour se réalisera. Notre destinée est entre les mains des dieux. Ils ont le pouvoir de changer notre vie. Et il n'est rien que l'on puisse faire. Sinon se taire et regarder. Nos peines, nos douleurs nous viennent d'eux. Et notre vie est notre mort. Ayant écouté les sages paroles de Pénélope, Athéna partit vers l'Olympe, où se trouve, dit-on, la demeure éternelle des dieux, où nulle tempête ne souffle, où nulle pluie ne mouille le sol, où aucun nuage ne trouble jamais l'éclatante lumière de l'azur infini.